Dammaw Zomi, US gam Zomite khuapi Tulsa pan a kikhahkhia ZNTV Kalsim thuthak tangkona live program pan hong muak kik ing. Kei ka min Lia Siam Nu hi. Tuni tunkha February 25, 2022, Laithai Friday nitak kong tangko ding theihhuai thu tuamtuam thulu 20 kihel ding hi. Zolai tawh high school credit kingah thei ta. US gam sung Zomite khuapi Tulsa khuapi sunga om Zomi sang naupang tampi a kahna sang khat ahi Jenks sangpi ah a kah Zomi sang naupang Zolai a siamte high school credit nih a ngah in kiciaptehsak ta ding cih lungdamhuai thu kiza hi. High school zawh nading credit 23 a kisamte sungah computer lam kum 2 ahih kei leh namdang pau Spanish, Chinese, French cih danin a tawm pen kum 2 sin hamtang kul hi. A beisa February 17, 2022 ni-a kipan Zolai i siam nak le kum 2 sung namdang lai a sin nuam lote in Zolai tawh credit ngah thei ta ding cih thu kiza hi. US gam sung kumpi sangte ah Zolai a sinsak masa pen Oregon State, Portland khuapi hi-in tutunga tawh mun nih i neihna hi ta hi. Hih tawh kisai-in a vaisai makaite lam pan a hun zui-in theihsakna ong bawl toto lai ding uh hi. Hih ciang dinmun i tun zawh nadinga a vaihawm, a gim a tawl makai khempeuh ZNTV panin zahtakna lianpi i pia hi. Ansai a hong thak nuamte a ding thu manpha. Thupuak Pu Zo Len Piang, Kansas City, US gam Kansas State, Kansas City sungah Kawlgam mi bekbek 4000 kim bang ki-om hi. Tua sung pan Kawlgam grocery store 15 kim bang om hi. A om sunsunten van khawng mahmah uh hi. Ahi zongin tu ciangciang pen Kawlgam ansai restaurant khat zong om nai lo ahih manin US gam sung mun tuamtuam pan ei Zomi a lunglut a om le ong pai-in ansai ong hon ding uh deihsak mahmah ka hih manin ZNTV pan tangko dingin hong zasak hi ing. Kei omna state ahih mah bangin ka panpih theih zahin zong panpih nuam ing. Ko innkuan in ansai hon ding cih ka ut hangin an huan siam lo banah ka uk nam uh hi lo ahih manin a hong zo lo hi zaw ung. A lunglut peuhmah in ong kizom un. Mun le mual zonna le zumvai tuamtuamte ka hih theih zahin ong panpih ding hi ung ci-in Pa Thang Suan Piang, Zo Len Piang in mipihte a deihsakna tawh ZNTV tungah thu ong puak hi. Tu tungah thu ong puak Pa Zo Len Piang pen a pianna a pa Tedim Leilum khuami Pa Thang Khan Cin, Tha Cin le Nu Cing Sian Ngai, Cing Ngaite tapa upa pen hi-in Kansas City khuapi ah a ten zawh uh kum 12 cing ta hi. Pasian thupha tawh amau innkuan in zong a beisa kum 2020 kum February kha in Zoland Asian Market sai thak khat ong hongkhia uh a, tu-in kum 2 ong cing ta hi. Asian van nek le dawn tuamtuam kimtakin zuak uh hi. Tua banah sushi supplies wholesale tawh zong thuahkhawm uh a, tu ciangciang Kansas State sung tengah sushi supplies bawl uh a, mailam ah US gam sung state tuamtuam ah zong puak ding geelna nei uh hi. US gam sung Zomite sungah ansai hon ding a lunglut peuhmah in na contact le uh cin a hih theih zah un ong huh ong panpih thei ding uh hi. Kizop nading Pa Zo Len Piang phone number 913-223-2012 le 913-706-8552. Address 7933 State Avenue, Kansas City, KS 66112 cihte panin kihopih thu ka za thei ding hi. Nasep kisamte a ding nasep kisiau thei. Whirlpool sunlam sem ding mi 30 kideih beh. Naitha dollar 16 le pia 50. Nasep hun zingsang nai 5 le lang pan nitak nai 4. Nasep ni Monday pan Thursday, OT Friday. Whirlpool zanlam sem ding mi 49 kideih beh. Naitha dollar 17 le pia 75. Nasep hun nitak nai 4 le lang pan zingsang nai 3. Nasep ni Monday pan Thursday, OT Friday. Nasep siau dan ding a munah siau nuamte a ding Key Personnel, 9717 East 42nd Street, Suite 200, Tulsa, Oklahoma 74146. Monday pan Friday, zingsang nai 8 pan nitak nai 3. Online pan a siau nuamte a ding www.keyjobs.com. Form phit theih ngap lote a ding Sia Hau Khai phone number 918-200-6184 ah huhna kingen thei ding hi. Zogam thuthang. Tedim ah van kikhawng lo tektek. Zogam Tedim khuapi ah sumbuk saite in nidang bang loin van kikhawng lo tektek hi ci-in sumbuk sai neite khat in February 23 ni-in gen hi. Sum neite in bank pan sum deihzah a thoh thei lo, sum thalawh theihna tawm lua ahih manin mikim in nuntak hamsa kisa ciat hi. Sum muhna a hamsat banah van man a zah ni-in khanglai ahih manin Kawlgam sum in man nei lo tektek hi. Tedim khuapi ah inn 2525 bang om a, sumbuk sai 1300 bang om hi. Sumbuk saipite bekin van khawng uh a, sumbuk sai neute in van khawng lo tektek cih thu kiza hi. Falam ah inn khat kangtum. Chin State Falam khuapi Partlang veng ah February 19 ni zingsang nai 4 hun pawl in tualsung mite tenna inn khat kangtum hi. Hih inn sungah innkuan thum om a, a si a liam kuamah om lo hi. Inn sung van khempeuh lakhia man loin kangtum gai hi ci-in tualsung mite khat in gen hi. CNDF in Chin National Day bawl. February 20 ni-in Falam tualsung galkap CNDF te len ah a 74 kum cin Chin National Day bawl uh hi. Hih ni thupi ni ah India gam pan Young Mizo Association, YMA President le a pawlte, Mizo lasiam minthangte zong va kihel uh hi. YMA President in a genna ah sanggam u le nau Kawlgam mite lam ah hong dinpih ung, ko hih theih zahin Kawlgam mite hong huh ding hi ung ci-in pulak hi. Mizo gamah galtaite ading vanzuak pawi kibawl. Mizo gamah om Youth for Myanmar kipawlna in galtaite huh zawh nading Aizawl khuapi Millennium Centre City Market ah February kha 22 ni, nih guk vei revolution ading vanzuak pawi thupi takin bawl uh hi. Hih nek theih tuamtuam vanzuak pawi ah Mizo lasiam minthangte le Kawlgam pan Zomi lasiam minthang Thawnkham zong kihel hi. Mizo gam ah dongtuak Kawlgam mi galtai 40,000 bang om a, vanzuak pawi ah sum ngah khempeuh Mizo gam a galtaite ading huhna in kipia ding hi ci-in Youth for Myanmar makai khat in gen hi. Mizo gam a om Kawlgam mi dongtuak galtaite, Mizo kumpi, Mizo khangno kipawlna YMA le NGO te in huh theih tawp in panpih uh cih thu kiza hi. New Delhi ah kibawl. India gam New Delhi khuapi biakinn khat ah Chin Refugee Committee, CRC te makaihna tawh a 74 veina Chin National Day, February 20 ni, nitak nai 3 pawl in thupi takin bawl uh hi. Kumsim bawldet ngeina la le ngeina lamte zang loin Chin State sunga piang kidona, kithahna, inn le lo kihalsakna, galtai mite dahpihna, phawkna bawl uh hi. Mipi lam tualsung galkap hong nusia salphate zahtak piakna nei-in gam itna la sa uh a, Chin State a om mipite ading thungetsak uh hi. Hih ni thupi ni ah biakna siate, community tuamtuam pan makaite, mihing hamphat nading a semte a kipan mi 70 val kihel thei cih thu kiza hi. New Delhi ah lungphona kinnei. India gam tung Kawlgam mite in democracy kilamkik zawh nading February 22 ni, nih guk vei lungphona nei uh hi. Mipi lam NUG kumpi a san zawh nading India kumpi tung hanthotna lai India Prime Minister Modi, India gamdang vaisai zum le Home Affairs zumte ah khak uh hi. Hih lungphona ah CRPH, NUG Support Group India, India gam Kawlgam mi kipawlna tuamtuamte le New Delhi a om community tuamtuam pan Kawlgam mi 200 val kihel thei uh hi. Galkap Council te tatsia semsem. Chin State Mindat gamhuam Wamatu Taih-ne zato ah February 18 ni-in galkap council te in panmun la in busa uh a, zato vanzat khempeuh susia hi ci-in CDF Mindat te khat in gen hi. Galkap council te 250 bang Wamatu Taih-ne zato ah a busak sungin zato sunga om bizu, singlupna, sabuai, zatui vante lakhia in haltum uh a, zato toilet mante sukham mang uh hi. Hih zato a susia galkap council te Mindat khuapi a om Tatmah 266 te hi ci-in CDF Mindat te in gen hi. Wamatu zato a busa galkap council te khen nih kisuah in Thalung khuata lam manawh in a paina ah CDF Mindat tawh zingsang nai 11 hun pawl a kipan nitak dong kikap uh a, khua sagih pan tualsung mi 300 galtai uh hi. Mindat khuasung ah galkap le palik 30 in February 18 ni-in tualsung mite tenna inn kim ah banlut uh a, khanglui ngeina a neih Thal, Teipi, Zothau matsak in banzon kawikawi uh hi. Kanpalet gamhuam ah galkuan. Chin State leitaw lam Kanpalet gamhuam Cindway khuapi lam manawh in galkap council te tampi galkuan dingin pai uh a, CDF Kanpalet tawh February 19 ni-in kido uh hi. Galkap council te Satui le Cindway lam manawh in galkuan uh a, CDF Kanpalet tawh kidona a om khit ciang lampi dungah thaupi le thauneu mawk lotlot ahih manin a kimnai a om khuaguk a teng tualsung mi 1000 galtai uh hi. Galkap council in mawtaw Chaung khuata ah inn li haltum uh a, innsung van a deih teng laksak uh hi. Tualsung mite gankhawi pawlkhat zong go in neksak uh hi. Masatui khuata ah inn kim banluh in innsung van manpha a deih teng laksak uh hi ci-in Kanpalet mipi lam kipawlna in pulak hi. Mindat le Kanpalet ah sagih si. Chin State Mindat le Kanpalet gamhuam ah February 19 ni-in kidona thumvei piang hi. Hih kidona ah galkap council te sagih si uh hi. February 19 ni sun nai 1 le minute 20 pawl in Mindat gamhuam Hruzaw le Awihre kua ah galkap council te lut uh a, CDF Mindat tawh kikapna piang hi. Hih kikapna ah galkap council te thum si in nih limliam mahmah a, CDF Mindat te a si a liam kuamah om lo hi. February 19 ni zingsang nai 7 le lang pawl in CDF Kanpalet le galkap council te nih vei kido uh a, galkap council te li si hi. Gamsung gampua a om Kanpalet tate in CDF Kanpalet ading thungetna le sum le pai tawh hong huh un ci-in CDF Kanpalet in tangko hi. A keu thilthial Chin National Day. February 20 ni a hong tung a 74 kumcin Chin National Day bawlna Thantlang khuapi simlo Chin State khuapi giat sungah galkap council te makaihna tawh kibawl a, mipite kihel lo a keu thilthial sa in galkap council makaih Chin National Day kibawl hi. Chin State Hakha khuapi ah Chin National Day bawlna State Galkap Council zum ah non CDM kumpi nasemte tawh bawl uh a, mipite kuamah kihel lo uh hi. CDF Hakha in galkap council te pawi bawlna ah drone tawh kap uh hi. Chin State leitaw lam Matupi ah Chin National Day bawlna pen Bongtala Hall ah Township Administrative zum makaihna tawh a min in kibawl hi. Matupi ah khangno a tamzaw om nawn lo ahih manin ngeina la le ngeina lam kizang loin dai khipkhep in kibawl hi ci-in Matupi khuanu khuapate in gen hi. Galkap Council in a 74 veina Chin National Day bawl zawh nadingin Hakha, Falam, Tedim, Tonzang, Mindat, Paletwa, Matupi, Kanpalet cih khuapi giat ah ciat teng 15 panin teng 20 ciat pia in Township Administrative zumte ah zawh thawh thu tawh bawlsak uh cih thu kiza hi. Hakha ah khangno thum kiman. Hakha pan Yangon khualzinna Hakha Man mawtaw ah February 16 ni-in Hakha Khuanawl gate pan Galkap Council in khualzin mite bansit in khangno thum man hi. Gate makaite in khualzin mite kiang phone sungah bangmah koih kei un, hong kisit ding hi ci-in ka vaikhaksa uh hi. Ahi zongin khangno khat a phone sungah a sit ciang a upmawh huai man photo pawlkhat mu in a lawm khangno tegel tawh khangno thum man uh hi. Hih vai hangin zingsang nai 9 pawl a a kisit Hakha Man khualzin mawtaw pen nitak nai 7 le lang hun pawl in dingkhia zo pan hi. Hih a kiman khangno thumte Hakha palik len ah om lo ahih manin Hakha galkap len nit chauhchauh ah koih uh hi ding hi ci-in tualsung mite in gen hi. Hakha Man gate ah galkap council in ukna a bulluh zawh khualzin mite a kimat a khatveina hi ci-in Hakha Man gate vaipuak nei khat in gen hi. Hakha ah VPN zangte galkap council in gam. Chin State khuapi Hakha ah galkap council in khuasung le khuapua a gate pan tualsung mite naksit mahmah in VPN, virtual private network, neite man uh a, sum liausak in gam hi ci-in tualsung mite khat in gen hi. Mi pawlkhat in VPN nam khat bek hi loin nam thum bang koih uh hi. Galkap Council in VPN nam khat a muh leh kyat 50,000 ta liausak hi. Liau sum a piak khami li le nga bang om hi. Pawlkhatte Facebook en in a kiman zong om hi. Kimkhatte a mat zawh nai 5 khit ciang khah uh hi. Khat bel a kimat zawh kal khat phata tu dong suakta nai kei ci-in tualsung mite khat in gen hi. Galkap Council in ukna a bulluh zawh Facebook khak a VPN zat ding nangawn kham lai uh hi. Hakha khuasungah a pualam pusuak in phone a keng lote galkap le palikte in a phone lasak kik in khauhsit mahmah uh hi ci-in Hakha tualsung mite khat in gen hi. Chin State khuapi nga ah tan 10 lai kiphi ding. 2021, 22 pilsin kum March kha bei a kipan ding tan 10 lai phina ah Chin State sung pan khuapi nga ah kiphi ding hi ci-in Non CDM pilsinna zum vaipuak nei khat in gen hi. Chin State sung lai phi nading khuapi teng ahih leh Paletwa, Matupi, Falam, Tonzang, Tedim cih teng ahi hi. Tan 10 phi dingte online pan a kah pawlkhat om in pawlkhat in siate sam in lai a sin zong om hi. Tan 10 awng sayen pen a ngeina bangin June kha sungin result kithei ding hi ci-in pilsinna zum a sem Non CDM ulian khat in gen hi. A beisa kum 2020 kum lai COVID-19 hangin sang kikhak a galkap council in ukna a buluh khit ciang Chin State khuapi khempeuh ah kum nih sang kikah thei loin kikhak cip hi. Galkap council in tukum tan 10 phi zahzah onsak ding vaihawm uh a, NUG kumpi in galkap council hun a tan 10 ongte sang loin phiat kik ding ci-in pulak hi. Russia in Ukraine do kipan ta. Zani February 24, 2022, Thursday ni zingsang nai 5 hun pawl a kipan Russia kumpi in Ukraine gam khuapi pawlkhat bom khiat in do kipan ta uh hi. Russia President Putin in Ukraine a panpih gam khat peuh a om leh gal in ka ciamteh ding uh a, leitung in cikmah a a muh ngei loh thupiangte mukha thei ding ci-in tangko hi. Hih a tangkona tawh kisai in nuclear galvan zat sawm hi thei ding hi ci-in a gen zong om hi. Ukraine lam panin zong a hih theih zah un do kik dingin vauna nei kik uh hi. Russia ten tutung a gamkek sawmna vuah budget a tawm pen dollar billion 42 bei dingin tuatkhol uh hi. Hih thupiang hangin US stock bang nakpi takin kiatlawh zo pah hi. Hih banga Putin gamtatna hangin leitung mipite kipatau mahmah a, US le NATO in Ukraine a huh le Europe le US in galmaitang kipan ding hi pah hi. Hih tawh kisai in UN Secretary Antonio Guterres in Russia President Putin kiangah hih bangin thumna nei hi. Putin aw, na galdona khawl ta peuh in, na galkapte ciahsak kik in, ka lungsim takpi tawh hong ngen ing. Tua ciang zong mi tampi in sihlawh khinta hi ci-in UN Security meeting ah ngetna nei hi. Leitung in Russia Ukraine vai kilunghimawh tek ding ahih manin NUG, SAC, ICJ vaite pawl pen a sem teng lo buang international community in ong buaipih zo khol lo thei ding ahi hi. Russia in Ukraine a dona pen Min Aung Hlaing le SAC te adingin thuhoih mahmah khat ong lehsuah kik ahi hi. ICJ ah Kawlgam thusitna kipan kik ta. A beisa February 21, 2022 ni-in Netherlands gam The Hague khuapi ah om International Court of Justice, ICJ thuken zumpi panin Rohingya mipite Kawl galkapte in a bawlsiatna, a cimang dinga a thahna tawh kisai a nihveina thusitna nei thei uh hi. Hih thusitna ah Kawl galkapte palai mi pawlkhat va kah in hih mawhsakna tawh kisai nialna thu sung uh hi. Amau nialkikna thu bulpite ahih leh Gambia in Kawlgam thu hong bawl theih nading uh thu om lo hi. Gambia pen sihna, bawlsiatna a thuak Rohingya mite tenna gam hi lo hi ci-in nial hi. Tu laitak pen thu a kinialnial laitak uh hi-in ICJ lam pan thukhentatna bangmah bawl nai lo uh hi. A beisa hun in Kawl galkapte tangin Daw Aung San Suu Kyi le a pawlte va kah in nialna va bawl ngei khin uh hi. Pu Biden ih mul uh su leuleu Min Aung Hlaing ih pupi Russia kumpipa Putin in a venggam ahi Ukraine gam zawhthawh bawl in sim uh a, UN, US le NATO ten bangmah cih ngam lo uh ahih manin Pu Biden zong nasepna ah ih mul uh su leuleu hi ci-in Pu Trump in mawhsak hi. A beisa hun sungin zong Afghanistan gam vai ah tua dan mahin nasepna ah Pu Biden ih mul uh su zel ahih manin migilo Taliban ten a gam uh la in siatna tawh ukcip kik uh hi ci-in Pu Trump in pulakkhia hi. Tua tungtang US te thanemna Russia ten mukhia uh ahih manin tu-in zong Ukraine tung noptat mahmah uh hi ci Pu Trump in genkhia hi. I Kawlgam zong hih danin hong ih mul uh su zel ahih manin Min Aung Hlaing zong a deih bangin gilo in ngongtat semsem hi ci uh hi. Pu Trump hun sungin a foreign policy khauh mahmah ahih manin Russia, China, North Korea a kipan a gilo gamte tang ngam lo, noptat ngam het lo uh hi ci uh hi. Pu Biden i foreign policy pen nem lua liang ahih manin ama party te mahmah in zong tha ngah loin a mawhsak uh ahi hi. Hih bangin Russia te hong gilo toto uh leh galpi piang thei ding ahih manin Ukraine le leitung a ding thungetna ah phawk tek ni. Leitung kimawlna thuthakte thuphuak Pu An Lian Pau. Beijing 2022 Winter Olympic tukum 2022 Winter Olympic Beijing, China gam ah February kha sung nasiatakin kimawlna tuamtuam tawh leitung gam tuamtuam pan kidem uh a, February 20 Zomi Nam Ni in hun khakna kibawl khin ta hi. Tua hun sung kidemna tuamtuam pan medal top 5 te Norway gold 16, silver 8, bronze 13, total 37, Germany gold 12, silver 10, bronze 5, total 27, China gold 9, silver 4, bronze 2, total 15, USA gold 8, silver 10, bronze 7, total 25, Sweden gold 8, silver 5, bronze 5, total 18 cih bangin ngah ciat uh hi. Tennis thuthakte Rio Open 2022, Brazil gam a khuapi lian pen khat ahi Rio ah February sung indoor clay court pasal tennis kidemna nasiatakin kibawl a, Zomi Nam Ni in final ah C Alcaraz Garcia le D Schwartzman te nasiatakin kimawl uh a, Alcaraz Garcia in 6-4, 6-2 tawh zo in siampen khatna ngah hi. Delray Beach Open 2022, February kha sungin Delray Beach, Florida, USA ah zong pasal tennis kidemna nasiatakin kibawl a, Zomi Nam Ni mah in final ah C Norrie le R Opelka te nasiatakin kimawl uh a, C Norrie in 7-6, 7-6 tawh zo in siampen khatna ngah hi. Open 13 Provence 2022, Marseille khuapi France gam ah zong February kha sung mah pasal tennis kidemna nasiatakin kibawl a, Zomi Nam Ni mah in final ah A Robles le F Auger kimawl uh a, A Robles in 7-5, 7-6 tawh zo in siampen khatna ngah hi. Pasal tukpeng thuthakte Champion League 2022, Champion League round 16, first leg February 22 le 23 in kizom kik hi. Chelsea FC le Lens FC ten Chelsea FC tualpi ah nasiatakin kisuih uh a, inntek in 2-0 tawh zo hi. Villarreal FC le Juventus FC te zong Villarreal FC inntekna nuai ah nasiatakin kisuih uh a, 1-1 tawh kisikim lian uh hi. Atletico Madrid FC le Manchester United FC te zong Atletico Madrid FC te inntekna ah nasiatakin kisuih uh a, 1-1 in kidin uh hi. Benfica FC le Ajax FC te zong Benfica FC inntekna ah nasiatakin kisuih uh a, 2-2 tawh kisikim uh hi. Lungdam, tuni thutangkona hizah hong nei hi ning. A tawntunga ZNTV tha hong pia a kuamah peuh tungah lungdam mahmah ing. Kei ka min Lia Siam Nu hi.